Норуодунай суруйааччыбыт Николай Алексеевич Лугунов кырдьыга даҕаны саха норуотун иннигэр улахан үтүөлээх-өҥөлөөх киһини буолла. Кини билиҥҥи литература саамай төһүү суруйааччыларыттан биирдэстэрэ. Саха литературатын үтүөкэннээх суруйааччыта буолбатах. Мин өссө этиэм этэ, кини аан дойду таһымнаах суруйааччылар кэккэлэрэ киирэр киһи буолла. Ити онон мин туга этиэхпин баҕаран диэтэххинэ, мин манныга этиэхпин баҕарабын. Биһи сахабыт норуота сүрдээх соргулаах норуот. Олоҕун историятын өҕүллүүлээх күннэригэр дьыллара тиийэн кэллэллэр эрэ, хайаан даҕаны кини ааты уһулан үрдэтэр, кинини көмүскүүр, харыһыйар, кинини инники күөҥҥэ таһаарар дьоннору баар оҥорор. Ол курдук саха норуотун саҥа интеллигенциятын өрүбүсэ иннинээҕи эрэйин кыһалҕатын, трагедиятын, тугу туруорсарын, туруорсарын, өйүн-санаатын туругун олус үчүгэйдик биһин ууран биэрбит киһинэн Өксөкүлээх Өлөксөй буолар. Кини саха интеллигенция суругунан. Онтон Анатолий Соппуронов, Николай Нестроев курдук суруйааччыларбыт саха литературатын өрүсүнээҕи кэмин классическай таһымҥа таһаарбыт дьоннорунан буолаллар. Ити, ити, ити таһымнар баар буоланнар саха норуотун инники интеллигенциятын бэлэмнээһиҥҥэ улахан тирэҕинэн буолбуттара диэхпин баҕарабын. Итинник тирэхтэр баар буоланнар биһи норуоппут кыһалҕалаах күнүгэр дьоннордоох буолан иһэрэ миигин үөрдэр уонна инникитэ да оннук буолуо диэн эрэллээх санааҕа аҕалар. Тоҕо диэтэххинэ, Октябрьскай революция кэнниттэн туругурбут Сэбиэскэй империя халбынныыр күнэ-дьыла тиийэн кэлбитин бары бэркэ өйдүүгүт. 1985 сылтан уларыылар тэрийиилэр сибикилэрэ биллэн барбытынан сыныктаатахха. Ол кэмҥэ Ол уруйулаах кэмнэргэ биһиги норуоппутугар Сопрун Данилов, Далан Яковлев уонна Николай Луҥнов курдук суруйааччылар тахсан кэлбиттэрэ. Кинилэр тахсан кэлиилэрэ биһиги норуоппут санаатын көтөхпүтэ уонна дьиннээх бэйэтин историческай оруолун ити бутулҕаннаах кэмҥэ булунарыгар тирэх буолбута диэхпин баҕарабын. Онон кинилэр Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев тула түмсэннэр ити кыһалҕалаах күннэрбитин мүлүрүппүттэрэ уонна кыһалҕабытын үчүгэйдик аһарбыттара уонна тирэхпитин буларбытыгар суолу аһан биэрбиттэрэ диэхпин баҕарабын. Николай Лугунов бастакы айымньыларыттан ыла биллэн барбыта. Кини норуот итэҕэли тугар трагедиятыгар норуот иэдээнигэр олох чугас турарын көрдөрбүтэ. Ол курдук саха норуотун философиятын очотаа кэм эрэйин кыһалҕатын олус үчүгэйдик биэртилээбит айымньыларынан мин санаабар Таас Тумус уонна туох мэндиэмэннэр игиннэр диэн айымньылара Суор диэн айымньыта Ньоҕородьума Чараҥа диэннэрэ ама да киһи айымньылары айымньылар диэбэт айымньылар үһүлэрдэ олус үчүгэйдэр, олус кэрэхсэбиллээхтэр уонна наһаа тардыылаах айымньылар буолаллар. Онон Николай Егорович эмиэ барда. Николай Алексеевич хара маҥнайгыттан хайда эрэ норуот норуотун трагедиятыгар иэдээнигэр чугас турбут суруйааччы буоларын биллибитэ. Ол курдук Таас Тумус диэн сэһэни суруйуоҕуттан ыла саха норуотун суруйааччылара Күннүк Ырастыырап, Николай Егорович Амма Аччыгыйа, Мординов курдук дьоннорбут кинини чугаһатан Семен Петрович Данилов, Семен, Семен Сопрун Петрович Данилов, Данилов курдук суруйааччыларбыт олох хоннохторон ыар, илдьэ сылдьар тирэх буолар киһилэрин улаханнык өйөөбүттэрэ. Өйөөбүттэрэ төһө эбит? Билэн өйөйдүлэр. Кыһалҕа дьоннор буоллахтара дии. Норуоттарыгар туох эрэ үчүгэй айыахтаах, норуоттарын туһуннарыла оҥоруохтаах улуу кыһалҕаны сүгэ сылдьар дьоннор хайдах чувствуйдаҕа буолуохтарай? Кинилэр аттыларыгар талааннаах киһи үөскээбитин үүнэн сайдан эрэрин. Дьэ ол, ол үүнэн сайдан биэрбит биэрэр биэрэригэр сайдарыгар тирэх буолбуттарын уоллара Николай Алексеевич Лугунов олус үөрдүк толордо дии саныыбын. Толоро толорон аан дойду таһымыгар таһаарда. бэйэтин кэмин суруйааччыларын эйгэтин. Ол курдук Чыҥыс Чыҥыс хаан ыйааҕынан диэн арамаана ама доҕоор айымньы буолбатах үһү Мин мин оҕо эрдэхпиттэн Ян Чингис хааны таһаҕалааммын Карпины айанньыт диримньиктэриттэн Рашид Дин Чингис хаан сиэнэ наместник буолбут киһи билиэтэһиниттэн аҕалааммын мин Монголия историята сыһыаннаах элбэх кинигэлэри ааҕыталаатым. Ол ааҕыталаан бараммын саамай чугастык ылыммыт киһиминэн буолар историк Эрежен Карадабан Чингис хаан полководец и его наследие диэн алдьархайдаах олус үчүгэй научнай үлэтин. Ити үлэ киэбэ баар киэбин атын атын норуоттар холобура Европа игин Англия игин учуонайдар суруйталаабыт үлэлэригэр онто халбаннаабакка кэлэн иһэллэр. Ол үүтүн устун бары суруйдулар. Онтон биһи киһибит ити эйгэҕэ тугу киллэрдэ? Биһи саха норуотун өйүн-санаатын инники күөнүгэр таһаарбыт романынан биһи киһибит тугу киллэрдэ диэҥҥэ мин этиэхпин баҕарым манныгы. Олус Чингис хааны полководец быһыытынан көрдөрөр ол эпизодтар бааллар. Ол гынан баран кини кыайбыта буолар Чингис хаан кэмин эйгэтин кини боростуой норуотун кыһалҕатын, ол норуот олоҕун-дьаһаҕын, ол норуот дьулуурун, ол норуот үтүө санаатын, ол норуот болҕомтолоохтук бары уларыйарга сыһыаннаһарын көрдөрбүт улуу айымньыны биэрдэ дии саныыбын. Ол курдук саамай сөбүлээн аахтым мин. Элбэх романнары күн Исай Калашников романын аахпытым «Тяжелый жестокий бег» диэни. Онно даҕаны Чингис бу биһи киһибит Николай Алексеевич Лугунов курдук Чингис хаан ийэтин философиятын кини дьин дьин олохтон тахсыбыт киһи буоларын биэрбит киһи исискэлир тура суос соҕотох мин Николай Лугунова ааттыыбыт. Олус үчүгэйдик талан биэрдэ. Чингис хаан ийэтин обраһын кыайа тутан кини Чингис хааны айда. Бу үтүөкэннээх дьахтар аан дойдуга тэннэҕэ суох өйдөөх санаалаах дьахтар оҕото буолла дии Чингис хааны. Урукку өттүгэр Чингис хааны наар олус хаанымсах, тугу бүтүн дьахханы тиийбит сирин бүтүн уоттаан ажытын иһэр курдук киһи дииллэр этэ гынан баран Чингис хаан дьиҥинэн ыллахха үөрэхтээх дьону төрүт өлөттөрбөтөх киһи, таҥара үлэһиттэрин төрүт өлөттөрбөтөх киһи, библиотекалары төрүт уматтарбатах киһи, учууталлары төрүт тыыттарбатах киһи, норуот хайда дьаһанан олорбута да, норуот тугу итэҕэйэр да, ол итэҕэли кини үнтү хынньатаабатах киһи буолар. Кини кыһалҕата олох атын. Онон Чингис хаан оруолун саҥа таһымҥа таһаарыыга, бу билиҥҥи биһи үйэбитигэр таһаарыыга сүҥкэн улахан күөлээх киһинэн буолла дии саныыбын Николай Лугунову. Николай Алексеевич итини бэйэтин наһаа үчүгэйдик өйдүүрэ буолуо, өйдүүр уонна ити курдук үлэлээн-хамнаан иһэбин дии саныыра буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, Чингис хаан туһунан романы биэриитэ бу биэриитин нуучча суруйааччылар тоҕо өрө туттулар, тоҕо сөбүлээтилэр, тоҕо хайгыылларый диэн боппуруоска мин этиэхпин баҕарабын олус үчүгэйдик суруллубутун иһин. Чингис хааны хаан трагедиятын, кини олоххо көспүт иэдээннэрин, кини туран норуотун хайдах өрө көтөхпүтүн, ол норуоту санаатын, оноотун, ол норуоту кыһалҕатын олус үчүгэйдик биэрбитин иһин онно ол онно махтананнар бу Николай Лугунов Чингис хаан ыйааҕынан диэн романын сүрдээх үчүгэйдик тылбаастааннар аан дойдуга тарҕаттылар. Аны билигин аан дойдуга бары норуоттарыгар бэчээттэнии этааба кэллэ дии саныыбын. Ол курдук буолан эрэр дии саныыбын. Казахтар да таһаардылар, атыттар да таһаардылар. Ити курдук онон өссө тахха туруо дии саныыбын. Онон биһиги сахалар билиҥҥи кэмҥэ күөн туттар айымньытын биэрбит киһибит Николай Алексеевич Лугунов 75 сааһын туоларынан доҕорбун, табаарыспын эҕэрдэлиибин. Ити курдук санаан көрдөххө, Николай Алексеевич дьэ биир киһи үлэлиирин үлэлээтэ уонна үлэлээбит эрэ буолбатах, олох атын таһымҥа, аан дойду таһымыгар нуучча литературатын тардан таһаарда, биһи да литературатын тардан таһаарда Чингис хаан ыйааҕын иннинэ романынан. Ити иһин мин киниэхэ ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын.